bai sini okthomai no sarati prabo sia ei nugya kamiwa asogui tangnai borok sia ngui tango nugya ngui tango borok nyong bising te no mani bagai te chungno bo jora kaham ya phamani bagai tinini tamang laika ba tamang ya oborok no siroi lukurok no srai khaibi sing sai rawani sokmani tinini hai je Twidu sini Twidu amsaibo urpate laimani sini chipa mothabai te sini BJP First sing tini Omorpur Ardibulok bai khobui yuba morsani kaisa baideli tongmani o baideli bo ang to ompi Ardibulok ni tofan ang yang digi thangai yang digi je jehetu sing Malbasa hoite sini Omorpur hoite ke thangai sing baideli hai pheleka hai khelemani yagol yang joining program bo sing manjak sinai hne sini koekta solution kasta sini joto youth songbo yang digi joining program malai ne hne hai pro je ina Twidu ni Twidu bazar light road ni je buru phangan daro borok basa jak je sini minister phaini no ekaba sini apk madam umtai sini sarati pani vice president no borok tumani hoy nai angte kisi saro kok matang sini joto borok no ngu be kuncinai bono go be hunsinai boke sebaba bobo nini borok no asuk sineng nini borok no hanjoi tong hangke nang bahai ke bono go be khumaka obo kaise belai lasima singja sini ati pramo tha khani ro tumani homale nai di bono nang jodi alka borok haike bono nu hangke sineng go be khne boto tabose jora nini bangi di khai tango Sara tiparo bahai ke develop khaline bomo tike sing thanglai omo sini bagai nai tong hangke nang bono toman bai go be khna nangkha nang khoroksa MP khoroksa nini vice president je kaham hamya ham kharan bangi nai koloi tanglai oborong no nang go be khna ni angke belai selasma sing jago last day sipurani ko hangke sing phaika phaimani ya golo sing tuge baza lai dorong hangke ne borok prothom laija buri bodol to kerikha buri bodol oro jaga totally kerei larok sini tipamo ta khainai adongrok kisa Thamrang rok boro atka phai sini bike sini ompi mondol youth ni president tongo sini sarjugol kishor jomatia bu tongo tei sing koyek jona kathang khoro buri ke phaika haimani ya golo phaika matro sisungno buru ke boro phai biani phaika bahai kengkha je mamani latha dup saka dup kotoma latha to bolai sini boro hamla khare ke sing to kono hai string sing program phaimani se kono sing keboni uporo sing ete khalene hi phaiya sing keboni nosto khaini be phaiya sing edon susto ke phaileka sing amar kono reli khaioi je Twidu sing phaileka Twidu phaimani ya golo borok sing ka song khane je mama bai bike aklai leikha je latha ma bai borok tong leikha sing ke borok no kol sapan sing borok no khuk haya perma bekrei sing borok no ithai thaisa bai kogoi sing borok no kaija samam bekrei abo joton sa busina nenteng temani ke sing phaika borok logol kono sing ka soi je mama bai duk saka duk khai sing no akromon khai ke sing bai thai ne berawoi sing saiti ke katai ma thang haike tabuk norok o Twidu Naimwthang je borok omo haike je sini upuro omo suk mane sita pita je tongmung je nai thokya omo te hai tongmung ka belai nai thokya sak bai sak gelegai thangani te komorwani lama o tongmung no borok khaimani bagini sing belai ni borok sini upuro seleng ma singsa samung khaini bagi sing borok upuro je mansa sing borok no oro jaga FIR khainai te sini upuro soba khaikha sing bo sini oro tongo sing borok no khai kalang hile sing oro justice khaina bagi haike kisasuk jora obo ani simang ang sibu tomani be sing khobor nawi tongo fuangni simi sarai jora sing khobor nai tong biang tomang tong ya bo sababu toma khaya obo borok tesporo busini sai thang kana ni khama khaibo je sing kisaphan or tong soknai rok sing to yang reli khai tong phoro sing khobor nai tong kebu phaborong no khikhlaya kepa it kaisa bokya itai kaisa bokya latha kaisa borong no tong nai kiri obo totally mane is ingmaya mane kebu sik khainai kiri omo borong ni borok ban ogoi bahai ke borok sing no tomani ba borok bangjak mani bangai si borok attack khayo none sak no belai kusuk kajak mani bagai borok no tomani hoiba kiriya hai khawi ne borok attack khaiso mani kebu tog kebu latha bu khikhlaya kebu itai bu khikhlaya sini BJP party ni te youth ni te joto haike te ke sung kaisa mang pleo ka sawi phaika je o Twidu PS ungya kheba obo belai keboi tomani hoiba naidi sini yang ni de mane sini yang je tongnai je meeting o sini committee hall digi ni de it ba ki tharja gai o constable nor ba nangkha ba o je tipramo thani adong te adong rokni yang teide nangkha borok je borok no nugu bono no attack haika tama khaika tar mane borok ni oro kono proshashan bu kerei na MLA na montris na kono se kerei abone bagai borok mane kebuno se mane ya hain bagai na jodi borok asuk mane khangkhlai borok jodi madam PK phaini pro borok no kasungkha bo kabang ma burung phaika sini proshashan rok nini SDPO hoite nini
SSB হইতে নিনি BSF হইতে CRPF হইতে পুরানো ওর ফাইজা তো পাশে বড় মানিয়া খাইবে ওরই করে খাইবে চিনি তা কনস্টেবল পর্যন্ত সে বড় দেড় রই পাইখানকে অবত লুকুরক নো ওয়ান ছবই নাইছিদি যে বোমা হাই পার্টি বংখা যে নং কনস্টেবল পর্যন্ত মানিয়া SD পর্যন্ত নং মানিয়া তার মানে নং তোমা পার্টি খাইখা অব লুকুরক নো বুসি থিং হনে আং মাসাউতা হাইকে তে কেসা সুংমু পাতল কইনো आंनि बिसिं खै सिमा निंखा अबंखा जों जे पामे पिके मेडेम जे NRC नि बागै रांनाखा नायजाखा हानि बागै बाबलियाव सयलिया हानि बागै बनो गुबे खना नांखा अबत बताबो बसाइ दंगो जे जोंनो बसावो आं सोबा सोबानि अर रांना वैसाखा सोबा सोबा बो मा थाइ दं नों खाता तो वै लिस्ट तो वै आन अर ना फाइदि तमा आंनि पकेट निफान आं सुनाय अमा बतिनि पर्यन्त साखा तमा नोंखा केबो ताक पर्यन्त साइसेपन थांलाया आगे जोंनि टिपामो थानाय आदंरक बरक तमाखाय जे NGO हायके खाय बादाल कैना गुबे खरब किन्तु ताबोखे बरक साकबाय थांनो फायो गुबे खनानि नांखा तारमाने बरं चरित्र सिजाक मानि बागै इंगे बो तो साइ दंगो जे सोबा सोबा नाखातै बरं अरब लिजबो दंगो सोबानो रां NRC नि बांगि केस खायखा आं सोबानो बस्ता कानरैखा आं दिल्ली वाइफसो थांखा आं सोबा सोबानो रांसा अमा आनिर खुद जे बरक रजाक दंखांखे फायना फायां थों नि बबो ताबो साइ दंसिन पिके मेडमबो नों जदे आसक हिमा दंखांखे जिनि टिपामो थानि आदं जों नां कयनाय बा जत जे रांना जाजा गै दंनाय निर आसक सि गबै बा निर आसक सि रां रमानि लाख लाख NRC नि बांगि दंखांखे अबसो निर थांगै नाय मोनो अब बने अर सिगार माने बगसेव ता खंनि सिनेमा आनि सिनेमाखा रमेश जमातिया ते आं MP 41 MP मण्डलनि सेक्रेटारि युवा मोर्चा